Phamungda Siduna Leirambi Haoreibi Mayai Leikai dagi Basanti Amadi mahak chahi mari khakta ngairibi Machanupi achumba Langla Langjin leingakna puthokpa ngamdrabadi ashiba Hakchang Loukhiroi haina meeshi asiga mari leinana shemkhiba asiga Member Thangjam Thoibi na phongdorakli wafam asi Basanti Amadi mahak Machanupi meeshi ado yaningdaba phongdoktana meeshi asiga matangda shemkhiba asina Haoreibi Kangjebungda chatakiba wakan mifam amaga mari leinana phongdokhibane meeshi asiga mari leinana JSC against unnatural death of Basanti Mama Macha ki member Thangjam Thoibi na hai ngarang ningombam ningol adhikari mayum ongbe Basanti Amadi mahaki Machanupi Langjin pe mahaki Phamungda siraga Leiramba se yamna laibak thiba thodokne mama macha ani na siraga Leirambi ba fiba madu yengba matamda yamna Chingna-ningngai oi meeshi ase suicide toba mande mari leinaba authority amade leingakna meeshi ase ki matangda Langla Langjin puthokpidana masida general sing chairak pipiyo laikhidrabi mama macha ani agi postmortem ngase rims ta tawragade masida makoi ani ase atamna hatpara natraga suicide tawbra haibido khangba ngamlagane meeshi asida karigumba piyoi ama hekta general matarabade general miyoi ado faraga logi matung inna ahakpa chairak pigadabane natrabadi asiba Hakchang Loukhiroi mama macha adi ni haibada kanamta lehogdaba maramna JSC selgi damak monetary compensation taloi asigumba meeshi ase matungda atokpa miyoi da thoktanaba JSC na achumba while fangre fauba lep laitana khongjang changsankhigani haina mahak na makha takhe asiba je magi meeshi je magi Langla Langjin je sisi puthokpiu magi siba ko sisi matonda mana society toroga sibadi mande aduna sigi sapjaba meeshi ji mari leinana akoina media gi thongda aina haijaning badi masigi Langla Langjin je asumba ama puthokpiu aduga asigi asumba Langla Langjin puthoktraga akoina ngasi postmortem tawne ngarang dagi pokla laifi hospital da sigi asumba Langla Langjin puthoktrabadi asiba jin lauroi aduga si sarkar na su kitang magi siriba meeshi ji matang da karigumba kanagumba amagi yauramaga di mara laiba sigi mioi singgi sapsaba magi sarak review haibasi aina media gi thongda amadi sarkar gi maigai da ju puning chingsinjari